Wah, pesawatnya besar kali ini teman-teman, berwarna putih. Ya, bintang ketiga. Yes, berhasil. Nah, selanjutnya, ayo kita buat zigzag saja. Kita lewati bintang-bintangnya. Nah, di sini baru kita temukan. Nah, wah, pesawat helikopter, teman-teman. Wah, ternyata bisa langsung banyak seperti ini, teman-teman. Wah, banyak sekali pesawatnya. Wow, seru juga ya. Wah, pesawatnya berwarna hijau. Wah, kembali lagi berwarna